You go kill person. This kind soup make sense o. Ike, Ike. I go give you small. Correct, correct now. You no fit go die for this soup. Wait o, wetin happen to my soup? The soup wey I dey cook now now, who come carry am? Anosia, what did you do with my pot of soup, eh? You are wicked. Ike, Ike. Ah, you no go work today? Wait o, you just dey wake up so? Mama Ngozi, Emi o, na only you no know say today na sit at home. Abeg, leave me jare. Na true o. I no even remember sef. How you dey na? Na, this sit at home dey good for body o. Forget that thing o. Which kind talk be that one na? Today I suppose make better money na for saloon. Na so I come sit down for house, money just dey pass me. Take am easy na. Ah, tomorrow you go enter work. You go make plenty money tomorrow na. Ehen, Mama Ngozi, this your soup make sense o. See the kind confirm aroma wey dey come out from the pot. Chai! You go kill person for this compound o. Take am easy na. You no know say my husband dey come home today? Na I wan prepare a delicious meal. Use am welcome him na. Ah, he go like am. Na wow, this one serious. Which one be him favorite na? Like, you no get better nose o. Mama Ngozi, you know say my nose no dey work well anymore na. After that last week wey I come get catarrh wey come scatter my head, my nose come spoil o. Na so tell me na. You eh? Na egusi soup be this o. I talk am. Correct soup. I wan prepare am well well o, so that when my husband go chop am, ah, he go happy na. Ah, na so, na so. I dey see the kind ingredients wey you dey put inside. Pomo, roasted fish, okpei, nsuka. Ah, goat meat even sef dey here. Stockfish too. All these ingredients for one soup. Chai! Na wow, Mama Ngozi, you go kill person o. This kind soup make sense o. Ike, Ike. I go give you small. Correct, correct. Now, make I go wash my plate, joor. Na wow, this woman no go finish person for this better soup wey she dey cook for this compound every day. Chai! I can't remember the last time wey I chop food wey make sense like this o. Wow. Ike, where you dey go na? Neighbor, make I go buy something for outside, I dey come. Na wa for you o. You wan go outside go buy something. You no know say today na sit at home. Nobody go open shop. Ah. That one, I no mind, jare. Get how they take buy things outside when lockdown dey. That one no be problem. No worry yourself. I dey come. Okay o. I go show you something today. God, you no fit go die for this soup. Wait o, wetin happen to my soup? The soup wey I dey cook now now now, who come carry am? Anosia, what did you do with my pot of soup, eh? You Ah, ah, Mama Ngozi, no be like that. But I will show you people today. Explain. Na devil's work o. No be like that. No be like that. Hey, my head o, my head. Explain. Na devil's work o. No be like that. No be like that. Hope you enjoyed watching this. Smash that subscribe button below to see more of our notifications on upcoming videos. YouTube.com at 3D Cartoon Hub.